Okay, the first one is, first of all, many congratulations on the engagement. Lot of people have been asking that when are you guys getting married? And then, you know, one other question that is from my end, you know, is कि how has your relationship evolved with Harsh when you met Harsh Splitsvilla से पहले, तब से और अभी engagement तक and शादी कब हो रही है? How has the entire relationship So I'll start from the beginning. Sure. So I had no intention of meeting someone and getting into a relationship. सबको ऐसा लगा कि plan था. It was not planned. Sure. Okay. I just met him on the show itself, and we bonded. Sure. जो सबने देखा. हमारा bond strong हुआ जब वो एक तड़का मारा गया था Splitsvilla में. Yeah. I think that was the point जब we strongly connected and Sure. started feeling for each other that we are standing by each other and nobody can, you know, Sure. come in between. Sure. So वो एक जो एक phase था that changed everything. And after Splitsvilla, आप एक लड़के में क्या देखना चाहोगे? मतलब एक पार्टनर में क्या देखना चाहोगे जो आपकी रिस्पेक्ट करे, Yes. जो आपको कमिटमेंट दे, जो Yes. श्योरिटी दे एंड सेफ फील कराए. आई थिंक Yep. हर्ष हैज गिवन मी एवरीथिंग. Sure. ही इज द मोस्ट कामेस्ट गाय, मतलब जो मेरे को मिला है. मेरे ऐसे पहले रिलेशनशिप्स रहे हैं, बट आई थिंक स्प्लिट्स के जस्ट बाद ही केम टू माई होम टाउन. Wow. ही met my parents. Wow. And he gave them the assurity कि हाँ आपकी बेटी को मैं पसंद करता हूँ और मैं इसी से शादी करूँगा. Wow. I mean, मैं मतलब रिलेशनशिप में रहते हैं, कोई इतना जल्दी अगर आपको assurance दे रहा है, Sure. like he doesn't have any kind of, you know, कि नहीं मैं इसको चलाऊंगा या फिर just a hookup or Yep. you know टाल दूंगा. We had a same mindset. Wow. I wanted to get married, he wanted to get married. We wanted a stable relationship, Sure. and we were ready for that. And I think उसके बाद तो table turn and I've met his parents. He has met my parents, and Sure. our parents met each other, and we have traveled a lot. We have moved in, Yeah. and that moving in has brought a lot of positivity in our relationship, because जहाँ मैं पहले रह रही थी, I think it was a very negative environment. But now, like when we shifted, we have our own cat. Wow, I've seen that in the vlogs, yes. And it's like a little family in ourselves कि मतलब होता ना एक बोलते घर खेलते थे Yes. बचपन में. हाँ. तो I feel that you know मैं शादी की practice करने की शादी का ऐसे रहे. And I think बहुत अच्छा, मतलब we have grown. Sure. It's not like कि हमें वो होता ना कि आप जब दोनों सेम प्रोफेशन से होते हैं, कॉम्पिटिशन आता है. आई थिंक वी डोंट हैव दैट. Yep. वी हैव दैट थिंग कि हम दोनों एक दूसरे ग्रो देखना चाहते हैं, Sure. ग्रो करना चाहते हैं, एक साथ ग्रो करना चाहते हैं. वी पुश ईच अदर कि Sure. टू रीच हाइज, बिकॉज we love that thing. Yep. We both are passionate. Yep. We both want to do great in life. Yep. And we both are homely person. Wow. Like we want to have our own home. We want to like हम लोग खाना साथ में खाते हैं. Sure. हम लोग एक दूसरे का इंतजार करते हैं. हम लोग भाषण, मतलब ऐसा होता है कि अब एक भी पल ना अगर वो नहीं होना तो आई फील लाइक यार क्यों नहीं है. Wow, Like, I wow. still, अभी जैसे मैं यहाँ हूँ ना तो आई लाइक इट्स माय हेयर. लाइक अगर वो होता तो और मजा आता. Subconsciously चल रहा है वो दिमाग में. Yeah. Oh, तो when is marriage on the cards? अभी अभी आई थिंक मेरे पास रिंग नहीं आई है. Oh. मैंने प्रपोज Yes, yes. I have proposed it. Yes, yes. I'm waiting for my ring. Okay, So, okay. देखते हैं. But sometime soon? Not this year, maybe next year. Okay. Yeah. Okay. Yeah. You got your answer, I guess. You got your answer. But I guess your relationship has did Splitsvilla play a very major role in like, you know, nurturing, because obviously you guys met there. But पहले से थोड़ा बहुत जानते थे मतलब. नहीं. Okay. So we never knew each other. हम लोगों ने कभी कॉल पे बात नहीं की, कभी मैसेज पे बात नहीं की थी. Yes, I saw his profile once. Sure. उसके अलावा हमारा कोई कॉन्वर्सेशन नहीं था. Okay. जो पहली बार बात हुई थी वो जब उसकी एंट्री हुई थी और वो हाँ. आया था, उसने मेरे हाथ में लिया था. That was the first time conversation we had. Sure. And उसके अलावा मैं उसको कभी नहीं जानती थी. It's just that he knew about my past. Sure. Through someone. And इस वजह से उसको पता था कि that I was going through a lot. Oh. So that's how, you know, when we had a conversations also, तो he had a soft thing So- कि यार हाँ इसके साथ बहुत बुरा हुआ है, because Sure. he knew dot to dot कि क्या हुआ था. तो I think हम लोगों की बातें शेयर हुई, then he told me about his past and Sure. everything. So it was like going कि यार you know एक होता है एक Organically. इंसान दूसरे इंसान को समझ सकता है. तो we became friends first. Wow. And Wow. yeah. I mean, to be frank, like, you know, in Splitsvilla, I guess there is no other relationship like obviously yours and Harsh's and Khanak's and Adit's. I guess apart from this, I mean, there may be other relationships, but I guess. Kanak and Adit are not together, I guess. If you, I mean,
Just saying. Yes, I You just wanted from my mom. But it's like it's very open. Like they both are my friends. yeah. Even Kanak is my friend. Adit is also my friend. So Yeah. I mean, they're happy in their own world. And sometimes, you know, it's not like कि अगर आप एक रियलिटी शो में मिले हो Yeah. तो आपका रिलेशनशिप चलना ही चाहिए, exactly. आप अगर किसी आप इमेजिन यू Yes. आर देयर Yeah. यू आर मीटिंग समवन लाइक Yeah. नॉर्मली Yep. समटाइम्स इट वर्क समटाइम्स It डजंट does वर्क not आपको work. नहीं देख के नहीं समझ में आता ना कि ये लड़की हाँ हमारी Exactly. कंपैटिबिलिटी मैच करेगी नहीं Exactly. सेम विद रियलिटी शो ऐसे कुछ वहाँ पर स्क्रिप्ट नहीं है वहाँ पर तुम किसी इंसान से पहली बार मिल रहे हो यू डोंट नो दैट पर्सन चलेगा चलेगा नहीं चलेगा व्हाई टू मेक अ बिग थिंग अबाउट इट Sure. But I guess then, you know, you and Harshes are the only one. Very smart. No, but the only relationship which has remained intact is yours. So I really, really congratulate you on that. And whenever the marriage is on the cards, you know, you will are always have invited. supporter. Yes, always, always. First, adding up the spice will also, you know, will be there. Done. Thank you so much for that.